Jirpo atum kevang apot ning samlo. Lasi kechengsi neli kadokave aphan kethanji abang lahenlo. Neliphan aphrang penang alam kaningje dolo, laso apot kachepaklari lapen isi ke lalo, hini abang ke neli dak kesung keboi keduk laso alam kapachini aphansi. Si lahenlo kechengsi ke pachuning, exam bi berek pura neliphan penang akoi nangpilo. Neli halaso ta university pen abang ke lahai neli chingvailo, amatsi lahai social media lake dam reji alam ke lahai ke neli ke bojari ason ke manja po. Po amatsi neli halahai ta reply dunde. Neli against press meet an ta dosetlo. Lasi ajano seta exam halaso neliphan education scam pu anta nangpulo. Seta scam pulo tangte lake fraud. Scam means fraud. Fraud ke kali mati, delay pu abang lake. Lasi la-anlo neliphan laso hor chokche pu university along ta RTI ta jokdam ringti lang ne haladak. Seta hadak ta abang kalang university pensi conduct pulo. Lasi lalo, lasi non abang ke aron ateng pen pini chun pamelo, pen dak ke la ingdeng kep an top 10 scorer atum aphan nelitum dak institute pen dak karchu ta bi-etlo. Lasi la chun pamelo, lasi kadokave la student atum aphan ta doderek apot labang ning duklo, seta kadokave mesen pen program along chetongdun apot lasi atum ta kachoro pajirlo. Lapen isi kethenei alam non pini jasemet neli kadokave nanglitum ahin pen, ba la nanglitum pen kachiningri kangtung abang ke rat aphan. Pachini lapen kachiningri rat atum aphan. Lake lahelo, non laso institute important thepik seta monit atum ajahak atum mane laso importance abang mate ardi ko-an do ma laso abang nangchinine. Laso abang nangnek-un'edet. Athe pini arni Karbi degree pulote university si piji. Majok university XYZ na. Seta neli university along arpu do si neli la Dibrugarh University along bilo. Lasi laso pensi Karbi language teacher le chemanji pu seta laso degree ke mandatory lake. Atheke specialized subject nangvekji, teaching line lo pulote. Assamese pu seta Assamese MA nang. Anke Hindi pulote Hindi nangpo, ba literature ajat language do. Mate science punoi, arts punoi, commerce punoi ta laso teacher vekji, lasi Karbi ta laso pen dovekji. Lasi laso angthun kapadevelopji kapachingthurji aphan neli penang bor-ilo. Lasi non chingthur-o nangjilang, ladak neli target ke master degree chot kali, neli ke dak PhD anta kepidun laso ajakong lasi neli bor-i. Seta laso along vangbom vangbom amat neli vang non abang katikup het ta nangkokok. Athe laso along abang non nelitum dak kacherap abang neli jasemet akenangsot dokok ajoine si neli dak kevang. Pulo nang non laso hem along le council nangpilo. Kecheng ahut council Assam nangraplo. Seta non abang koson arokom avelo ne council ta nang, ningkan hini dolo. Budget council sorkar nangdengmon pedelo. Kopi kopi apotlo ne, seta lake neli personal kali, lake khei, lake neli personal institute kali lake. University pensi lake isi mini campus lake, university mini campus. Laso aphi ke hem ta nangkimpipo pu dak 2018 aningkan akehai CEM ta ningje tekanglo, 1 crore panong lo dak building nangkimpipo pu, ma la ta neli budget lo, submit dunlo, la ta chokchedetlo, seta hem ta wasa avedetlo. Lapen det ke kene budget abang ta chuning ahut ta neli session batai tin ahut ta chuningri damlo, supplementary along nangne pon tha pu la ta nekdedetlo. Amat laso amatsi non dak institute kerani abang sungkrunglo, council ta abang kopine tangka dong avedetlo ne, ma kopi apotlo ne, labang ne ta chinidetlo, pate abang kopine kasiksak dolo ne, seta labang avedetlo. Si non abang ke laso institute ilitum Karbi alam kapachethangji pon de officially ke lasi dam. Pulo nang Karbi language along, Karbi alam pachingthurji aphan Eighth Schedule pen tanglo. Karbi language apharman grant kehang punoi, government pen tangka kehang punoi, teachers aphan course kapasanctionji punoi, a basis ke government a record ke la pudo punang, authorized university atum, latum pensi lo envekji. Lasi non ladak pulo nang non Karbi language aphan tahai kehang pusitame, post kehang pusitame, fund kehang pusitame, MIL kapachun neli chairman do keklem tekang laso record. MIL kechun apot lapen det ke kene non ko-an angdeng university pen pima pipe ma degree pima jo lahai ta non lahai si record produce ni. Seta la-an importance abang non abang neli abang ladak keran abang sungpik an. Lapen isi neli ining duk hoilo isi alam abang. Neli chairman do ahut 2020-21 aningkan class 9 10 ahut MIL kechun cheng ahut. Laso kechun ahut kosonma kitap ave longde. Amatsi neliphan ke batai batai reminder pilo kitap ave te ne order withdraw po pu. Amat neli dak pensi adjust si exam ke do-ik ta lalo. Dak pensi neli adjust lo. Exam mate khei si kelang. Amat neli exam ba pensi hala pi-det. Laso payment nangpi abang aphi alam lo neliphan bo order nangpi kelang abang ta. Ningkan kethom phli lang-etlo. Anke ladak a-payment ta FS nangpitang ta ningkan kethom bak do, aningkan vang lo kachi-renew do. Pining ta renew aphan pidun thulelo, payment nangpipe. Jo amatsi laso keran sungkrung. Non abang laso kapadamji abang sungpik an. Athe laso khei along mo phit lammet ahin ba Karbi alam pachingthur nangji ponte isi officially isi konatma isi university ason pensi dam nangji lake. Neli laso ahin si keklem nangpo. Neli ladak non diploma introduce po pulo, diploma ta neli introduce un-edetlo, lahai kasiksak katora ajoine. Diploma pen det te neli matha ke degree. Degree pen det te master degree. Master degree det te even PhD ta dak keklem un neli laso si ka-target. Seta non neli laso katikuk dokoklo. Laso ajoine si non neli rat atum aphan kachiningri ke lahelo. Non government abang fund avedetlo, abang nangpi thekthedetlo. Apotsi lata abang ko pini kasiksak dolo ne. Seta rat pen abang komatma capacity do aling, ke-un aling ahin. Komatme ke, ketok kelang, komatme ke volunteer pen dak kenai klemdun. Komatne ke konane pen a-company pen lason CSR through pen laso pene finance nangkachingkipi, konane a-department pusita ajat ahin a-capacity do sita vang pen nangbarsi nangcherapdunji aphan, ili anso si kepachingthurji aphan, laso aphansi neli kachiningri. Jasemet pet keso ajoine si pini neli kene press atum aphan nanglitum aphan pherangke nangchophasi, pini press atum angno, media atum angno, neli kapachini, nanglitum media pensi laso nangpachethang pipo, pachethangji pu matha pensi neli kadokave aphan pini nangchophalo. Lasi ki non kesung kithi rangrang, mane thi rengjeng ahormu abang puthot babi le langchor chete, thi rengjeng le bab langchor lote reng-ak. Methusen asonsi non laso nangcherapdunji aphansi nanglitum pherangke atum pen dangloklo.